अहानबा मक्तदा चैनल असगी माइकैदगी मयामबु तरामदा ओक्सबगा लोइनना पांथोय मंगांगना इकोकनोना खुरुमजरी ngasi su mayamgi damakta nungairaba funga wari ama puduna lakjari wari asigi mamingna Mitki pirang wari asibu ibirakpana Athouba Meetei thoihenbaga ningo leimaga ningthi nungaina kaunaraktaba chahi ama pharakadawre makhoi ani punna leiminaragasu sakhangnadaba lamlanbi amagumbani andubu makhoi ani matai manawni makhoi ani gi mataw asina maram oiraga yumgi ahal ani su thamoi kaina leli thoihenbagi machi amaga masal nupi amaga manawnipa mirol tadriba apikpa amaga leiri adubu thoihenba amadi ningo leimagi maong aduna imung asigi harawmino uraktaba chahi pharakadawre nongmani thoihenbagi mapa tamphajawga magi nupi manglembi gado sumangdap tumina phamli makhoi ani ado numit khudingi sumangda phamlaga unglakpasu chahi pharakadawre manglembi-na moi ani bu lai amuktang khurum thokpanadi pharabani mapu lai khurumlaga phadawbu nate moi ani gi simabu moi ani gi marakta amana wakhal phathabada adum yarabani masi adubu mapu amana phathare hairabasu amana phingatana leirabadi nungda sangom haibaga chap manari basini soidaba ngamdaba mi leitabani mabok adubu moina soiriba sidi pot amana mahut hekta sinjinba yaba nate adubu haiwani mapu moi ani horel numidangsu wari phajana amukta sasi mapu moi ani di wa sungangloi wari saraga kari kana doriba ya kongol karaga toknaba as aidi ba wahang hangjillabadi maraina pakhum pijaraksani hai wahang pakhum dudi moi ani hangnadana adum leirabani ai khoina babok adusu mina sel thabiraktaba babok nasa nupana kok yaraktabaga numidangni thoihenbadu thabak halei thoihenbadu magi kada phi hongli aduga chakhumda ningolna chak thongli manglembi do changlei ibema nanamadi ima phi saramganiye phi sahaude da mabo nasal nupi ga nanaw ni pagadi halakrabra ima pukhi sauda irujaba chatkibani moi ani di thabal phaba khuding pukhi da irujaba chatpani hoi phare ado nanaw ni pa do ising kumhan ganu ko ai ising se yamna ki insang di kari thongdore ima iro lage aduga nga sina hangam thawda ngawrage phare isang hawalu namanga sidi phajana sathage ima namauna thongba sa isang ne adum hawdoini somda thoihenbagi machal nupiga manawni pa nawton gado laikagi pukhi jogi mataida pakna leiriba nung haiba iru jafam du phamlaga khuzai ammam pairaga makokta ising haithabi sanari nawtona nungsiba khonjelda ise don aidi akhoi te yagi ka do jangbu sungam ngamde adum ki nawton adumaina haino tayai taraga inamada hena saukhrani haujik tayai ga inamaga do baziga imaga ichega na yamna kanna nungsina hanaba tawribani ado iche don aidi akhoi tayai ka do angang kappa makhol adum taingo nawton nang adui karan do yumda ngangunu ko aidi sunga ngangoina aidi itai mayam nungsi itai mana ai hek pamaga nawtomba nang di aigi isa to ne adum hairaga matom de he kape adoi che ton aidi tayagi ka da changbaki moi gi upu chawbuda angang kape nawton nang karan ngang no habene ayum da hanbaki ye aidi ki bide adoi che ton aidi akhoi tayagi angang do moi ka da adum ui nawton nang na tom ta lei horagira masil manaw da iru saringai ahal napi ama sanabul ama pairaga ising sokpa changlei nawton nama bokse kumbangam dong mandre nang ising amukta sokpiru law nama bok hayeng nasil nanaw gi singju noibige hoi mabok ado mabok akhoi tayagi upudo mai thado ni haibane khoi bajina hai nangi wado ai ki ko kadai ising se hana amukta soklo law mabok madinga moye ai soke
Hoini hoini nangna solasu yayi. Tali Cheton aina sokani. Nauton do ahangdagi sanabon do kolaga isingda kumthabaga isingda jom launa yungna tasilaga irakni. Iseton ado wa kapaga isingda chongthaki. Somda machi ahli che chaubido mapaga loinana thohen bagi ka da changle. Yaima upuse thangdokrasi. Upusi leiba makai noi ni dum sauna dana leirani. Upugi wado mangonda hayoije. Noi na upusi thangdoke hairabadi ai ngang piyo. Tampha jawdu sauningna. Yaima thokiba thodok tu laibak tamnam labani. Mama mapa amatana macha haningadaba nathi. Ainasu namanasu noi marise kaisu haningba phaude. Ado angang dudi halthraba natro. Ibo na wathi angangi. Adai dei saurani na. Angang di amuk pokpu ye. Aduga imung ama kaiba haibasidi pak hekta sangtainaba yadabani. Mase nasana khango. Noi ani themba haibase aikhoi yamni kaiba phawi. Kaisu natabada aikhoi yauna sawalakano. Bazi noi loina adumaina phingana duna leirabadi kamai tawduino. Yaima imungse hanagi phibamda amukta tahansi. Aina pokpa isabu aina kamaina hatawrino. Nangna amadi ningolna pokpa isabu noina kamaina hatoino. Thoyen badu kapai. Ado madi masa halisidi. Nangna ngamdrasu mana dingamishidi. Yaima hati haibanimi. Tanjadu mapalda itetona nautondo dam putharaga puri. Imungda thoyen bana. Anisina kainong tawrishni je. Mapalda isetona. Nang singsudo yamna saningbra ha. Ai leiramdrabadi nang kanana kandoiba ha. Ije do ising chotpada chaina kangano aina ye. Nang isingda iraknaraga hanubiduna kangadro ha. Nang ase ngam thoadi aikhoi ka hiweni ha. Ningolda mamaga thoglei. Cheton nauton noini bu irujaba chatkibadaine. Inama mana haiba sadana asandamgi hanubigi asoba sanabundu pukhridagi ising soke tawbada isingda taraga iraknarine. Ha nauton nangdi karigi isingda kumnurino. Nang isingda kumganu ko ai ising hamnaki. Ningol leimana nautondo pamlaga nautongi mapi sadum taribado taithokbi. Itaimagi ibungo nang mathangda adumaina tawba yade ko. Nangi maithong yengjaraga natai mase awa potha zaribane. Aduna nang aikhoina haiba indawbani ko. Mama manglembina. Ise toan nasega napaga do chak chanaba hairolo. Chak thirabani. Tampha jawga ise sakbiga do thoyen bagi kadagi thoglei. Ningol do mapaga ise sakbiga da tumina yenglaga thoyen bagi kada khiliba achaubu upududa munna amu yenglaga mapi ira chena nauton da konsili. Ise chaubi adu ningol da yenglaga thoyen bagi kagi thongdu changlaga ngasili. Nong maningol do mapamda chairau bagi pot thinba chali. Ise chaubi ise tonga nauton ga suyauri. Ise tonga nauton ga di sumang da huiga sanaminari. Ningol na mapa chawbada khudai ama katlaga khurumli. Chawbana ningol da makok nan thabiraga nacha ama thuna pokjaro. Nupara nupira aigidi iyade. Basi aigidi nauton siyokani. Ai makhatana angang su poklaroi. Ise chaubina ningol aikhoina su kayarak haire. Aduga noise wakhal adum sontharaga leinare. Mama ningol gi upudo amukta lauthoknaba sinbiyo. Adui upudo leiriba makai adum ningsingduna leirani. Ai su upudo ubu nungaite. Ai napaga tanake. Ningol na bazi mana kisu yaroi khatnaraga tokani. Adugi sarupudi adum leijarasano. Nangi dubu nangi awan potnena nushidana haijaribra haibema. Natte basi upuduna ibani ki icha yamna nusiba isado hatpane basi. Adugi tayaina lokthokpa yadabane. Somda isetona nautona dam amu puthare adusu huigi mamai pairubagi.
nang na lama sam heli si kay gino ha naw ton jedo mana gi khongog da chi ga ching ne adu di nang na me gi ma bai pai ru bai ne nang lama dum heli si kay gino ba itay ma gi naw ton lawo itay ma pam ge lawo itay ma jedo na egi mi chang chang da bi da jedo na hoigi mi chang chang li ba ibema nang amuk ta lok shel su salo natrabadi kapna dum le ni iche chaubina nauton ma mana sida phamsi lao maramok pane khoi nauton di nauton du masina kauri bada lai aduga matai mana pamli ningona bazi tayai se mare adum tawraga lei base ai khang bayam na wai ai di inamaga tumbani na ma busu numidang yengsin bangam de ma bu phatanung da thokadra yamna ki yebasi madu ya de bema na pure base na ba hai base nangi na thodang ni adabasi mana ya de magi ka da phawba khongkap amata thangjin ba ya de aina masi sobi noi leina leina imung se kaina han kano ima baji amadi noi ai khoi leina leina moi ani kauna ngang na han bangam da ba hai base ai khoi amna solaba ahal lam ngak tani mama hoi su yara gadi ai khoi yai mabu amuk tang thembiyo thoki ba thodok to ningsing hansi ta seng bade khoi ibungo se ise sobi do ningol da amuk yengi ningol da mape ira chena ise sobi da yeng laga leirami ise sobi ado wa makha ta khidre ngasi dagi tha khargi mamang da thohen ba amadi ningol laimagi masanupi ama leikhidre masanupi ado upu manung da sibani matau karam na upu manung da sibano haibado imongi mi oising amade laikai gi mi oising na khanglabasu thohen badi hojiksu khangdana leiri mahak thodok to ningsing ba thoktre adubu masanupi sikhibado ningol leimada tainari thohen ba wakhal khara choire mana wakhal choiri ba sisu masanupi sibadagi choikhibani tha kharagi mamagi thodokni wari asina ningsing halakadawri basi nong manauton amadi thohen ba amadi ningol leimagi masanupi pikpik ka kekulal pi sanari chahi yamna nawri bi pikpik to mapa amadi mamagi kada noklaga sensilei ai di sida lotni ai di sida kekulot laga imala aga khumni somda nauton do masin kana thiri taret nipal mapal tara pikpik ai lae nang lot labo khura to lae ai di upu da lot ni aduga manung dagi solon singe pikpik na upu manung da lot li badung hak oire namidang wairam yasang lagle pikpik na upu da lot lingai kanano khangdaba mi amana pikpik na lot li ba apikpa awang bu upu do thang bugum na tawri pikpik su ke ku lot li bani haidana upu manung da machil khumlaga tumina tongli somdana upu thangli bado thohen bado pikpik yaw upu do pukhirom da puri aduga ising da jom launa thadari mirang sidi ising da tinglaga halkadabane hojik tinglaga hayeng ai lokhalake ising pik thana changladi mirang da nate ma dagi kai dagi loina sirdamne somda yumjaw da nauton do thohen bagi masanapi chahi mari da ngairi bi pikpik to kauri pikpik nang kai de lege eke go phong mangamdre numita dawre thoro sound da ti pikpik na loli ba upu do thohen bana ising da thada khiba ikoi koidri adu upu adu de thohen bana solon silaga thadaram bana pikpik to upu dagi thokpa ngamdana upu do ising pik thana changkhri pikpik adu upu manungda wakhan manglaga ising thakpa hauri thohen bada yumda changlei nauton pikpik to naboga ko koi chalam ni natai mado khudai pu thoro nam ta ko phi honge tayai itei malaite ise hanga itei magi mapam da chatkhi aduga khoi pikpik to
Aiga Kiku Lopi Sanari Nanga Sidegi. I be Victor, Kiku Fondredi, Mana Kaki Duni. Hoi hoi, Adi Kudeda, Nan Hebutoro. Ain Hisi Yabada, Horene, Yenama Hatunina. Adi Day, I be Victor, Kiku Fonbaga, Yen Haluko. Hera, Nayamba the Tazadaba. Yendo, Hositum Haki. Manglen bisu pipik na pamzaba achapot ama kaithaldagi khali ibungo isudo mayatin chari athotba achapot oina piro kabokti ne yari de changni ine adu oiraga lafoi oina lebiro dana hai lafoi na te mana pami se adagi sangom na matum taraga semba thotba sipiro hawgadra ai metlaga yenge hoine se sige achapot se angang ni yamna pamna bani hoi Ado ay di nangi asapo se isu na pamdrabadi amu handok pa lakadabani ko. Ado ine angang na saba hawkrabadi hanba yadre ko. Manglen biso masunu pipiki asapo to haraw na manamnam do na pairaga lakli. Isu na pamzaradi namit khudingi laibira do ini aina. Kaday nga aduna. Ihe ay di potpamda nga atek padu thamlam ledana. Manglen bidu kaithal da thamlam banga yaw poposaido lauba amuk chatkre somdana amuk ningol laimado mana mache chaubiga ningol laimagi mapamda isana pi hekli che chaubina ningol isayam nongai tinga sise mit pambong yam chongi akhoi yai mado yen ga halaga thonglam doi jalo inama aisu mit yam na chongi aseng bai so khoi ta yaina nganu ra yela amadi soidana melamani ise chaubidu phagi tawrambadagi Heglibe isang pido yeng na. Pagi su pagi ni ningol. Pambom sa yam na chongi. Inama, adudi yum da hanaba tawrasira. Ai su mit yam na chongi. Ahoy, chanaba tawrasi ningol. Tampha jaw suma khwang metlaga pukri mapanda lepli. Aduga ising da masa tangkai hena lipsilaga. Uppaga tawriba upudu da yenglaga. Ngasi sibu numit pharibrane. Ikoi yai mana imungi pochai mapanda thangdok lakli basibo upu ji jo nga changlira thok nomli se upu ji su long na ta hola di phado bane nami su sang do khitangai thabi mayum su khali isinga kumlu ya bana the laina logo dori bani hekta tam phajaw do sangle upu do su marep yawni ising sang hauri thohen basu yen amom melaga kana thonglamli Nauton su yen thong bada ubada pipika pungkaw kawi aduga thohen wasu upu tinglam bada pungkaw kawi namidang waini manglembi halakti ise sobiga ningol laimagadi halakle aduga nauton di yen thong bangai bada thohen bagi manakta thari ba phakto da tumkhre ise sobiga ningol laimagado thohen bagi manakta mai yairaga phamli tampha jauna mangol dagi ibunga nang na haliba yen bido marum kok bidura Namana iso amuk lang dana to arani. Bazi, yendi malung ko pina hawbane. Hawni. Lai thang mudi kana na thandawri. Ningo lai mana. Bazi, ay na thalage. Ise sobi ay sange ko. Ahoy ningo. Ningo lai mana magi ka da kilawri. Tayay, upu masadi. Nangi upu do. Pukri da. Mayam chele na ne. Pukri ting hawbane. As Pipi ne ima dani ngai tobada ima do halakpa ngama mara ke thendagi aidi khangdebo masuni kharasu sena jasano ekhoi sungamdre ise jobina pela bani yaima ai nauton se phamung da thangjin biurage yaima ahoi se isang mundore jakto thuna thong natradi ene kotharaga chabada loibana halani namidang ni Manglembi do masu pipik to uning bana mayum tamna perprap lakli Manglembi do imung da perprap sangli isu tombiya hai isu nabok di isu uning bana chelak pada pangtu da dura bani hai isi ton hai nak ton imung da ningol lai madu ingangak na thohen baga phamlam badagi imadi ekhoi pipik pukhi da mali da ya hoine ai di imana pukhi bai khale Ningol da century. Ima abu angang puda bro. Ai di pude ne. Andi di angang dinga sai degi kadai da lekraba.
Tamphajaw ise chaubi ise ton moi ahum da chenthori aduga thohen badi imung da mangak tu tingak tingak mama hoirom da yenglaga leiri tanja du da naw ton da mami noiraga thogle ima akoi pipik to aidi nga sai gi ke ku phong mangam de thohen badu famung da ki fuklaun hawalaga lauri naw ton nai nga sai kai de ki kulo pasanage tayai ibani di itei magi upu masa da dum lo nei thohen badu wa ngang de mapalom da kan chen thoki aduga pokri da lubli lubli tawraga leiri bo upu du tamna chong thaki thohen bada ising da lubli lubli upaga leiri bo upu du kolaga thongkra mathakta upu du upna thangalaga hek thambaga upu ki thong du kairaga thong du khanghang hangdoklaga pik pik tu upu manung dagi ising da jom launa thawa yaudana tari thohen badu pipiki phibam kairaba saktam du ubada thohen ba pik pik tu khangkon kon khalaga hi hi kapai isa tombe ai isa tombe na pa di ngaure na pa di hingba ngam la roye isa ki saktam si ubada ai isa ba hingba ngam re ibema nang bu na pa da muk ta kolo na pa hingba yam na wara ni ai de le pa ngam re pa gi bema ai ngam re Ningol lay madu chenthori aduga thongrada tu boy kariwai ising da onthari aduga masabu thoyen badagi mullaga koli isa ton isa ki ke ko namana phongbirage nang hawana mukta khumlo ima ke ko phongbirage tayai na isa ton se mukta khumlo now ton isa ton se ke ko mukta phonglo lawo ma mukta khumlak praying se ke ko phonglo lawo masini thoihen ba amadi ningol lay magi wari ngasi di thoihen ba nong magi wakhal choiraba mapa ama oirabani mana tawki ba sing kawrabani aduba ningol lay ma amadi thoihen bagi mama mapa masil manaw singna thoihen ba bunamdana koki ana layeng sangda puduna tha khara layeng badagi thoihen ba mahau sagumna wakhal lakle ngasidi nong ma ayuk amani ningol lay mado thoihen bagi hidang mahi ama konda hapaga puthorakli tayai se hidak se teng khai thaksi ko adu oiragana pukham dara kaino ma hairau yadro lek thokna ba as pelabani aidi ba nauton sune chakluk mapal da tayai nge hori bani lao basi ima isi sobi ise don basi ima isi sobi ise don tayai ngai raga le hora bani nang bo igi ngaro kado chak manung da phumlaga thamlam labro as taning de imung dagi tampha jauna lauri ho aina phumbi re nangi ngaro do chak manung da thoyen baga ningol ga sosang le manglem bina awai bagi phumli bazala hai ise saubiya ise ton hai nok ton ya magi sak to amu to akhayu nga phumra yengu ise saubina aidi bazi sak se oina ole ise tona aidi tayagi se oina ole ima naw tona aidi tayagi punbani na otpi roi moi mayam du punna launa nokmine chahi ama leiraga thohen ba amadi ningol leimagi machanupi ama pokjarami adubu naw ton di ningol leimana macha ahalgumna konjarami